Hallelujah. Kipa umin pathinin phatpha ai pikidwin. Pa thang sei u thang sein tuni pakayin hagong mai ti khom dinga phathei bu na wa sunguna hunglut nau tuni monday ni kho sang le som thum lali tuni ni kho phatom cha pakai pathin mai champunga taw khom the dinga phat pha in pi zein ama chunga yong kipa tu kan sei kirin kawa ki su kon he jong le pathin mingai lu na ti ho phatom chai sei diu hin suti ka hungkal azona la metan ni som le ninga kan kila ahin there 15 junla tulha ahin na there 15 monday ni chun ni kho sang le som ni alinin pakai keng bula pakai mai chama pathin thu ni sei khombin patkai in ei hannau pathin lo pinati ho e phung do bin tuni ani vei channa ka changkin ka kipan ni sang khale som ni achu welcome speed ka bol ahin ni sang le som ni som thum la li tu ni hi farewell speed hikit di tan ki a hi sipai hin kho hi yung lun ni chu ki pa na hin ichi kon le lasit nang an changa ki mun sipai hin kho hi mi zo sia tam zo sipai ho hi azia cha ten a het so ke di hin ke bo se ka hi pon sipai hin khwa yung lun ni ki pa ran le ipot do nia ilung hem nan khu kidang hi na hisung jmf tia ya usei uthang sei jong kumzat anato hidi tamna ama to hai full pension hitan kyo hin pathin phat sai le kumzat am khat ka to ben lai du hin sunga hi chi hi kaman man diu hin ahin la pakain thagawa ai vil nau sungun hi imu zalwa hi ichi jong la ki pa ihung jong la ki pa ai na kei di hi to hi delhi muna Dilia lagaw may ti khom ten ay ngalal ki uta so. Pusung muna yung lagaw may kati khomaw ichi na lagaw may kati khomay tay. Pagkain hitsihi kelen vinati so. Tunay say no mong chu First Chronicle bung li chang soma Jabez in pagkay koma ipi sayam. Pagkay kagam hinay kelen pin. Tuna hisuma lagaw may ti khoma jong pakai koki zona mite sunga chi lagaw may ti khom nei kelen pivi ti diwi pakain achate tauna sang lowa lawi tuna nang leke hi inam sunga nga jong aniam nung pen hi mai thi lai wi hisunga hi pakai lagaw bin ei ko live chun hola chate hung han lang hile ki ho phari lauri chu ki ho tabang sepei imacha hello te ho hi patheni sunga aina tul lauri hi jong le pakain wang bible la on sai sa hina akki ko tam ta la chu hando chom thom chaboi pakain sungmana ama ta san ninga e ko kha jalin amin lo pi kathang ba ni pastor different doctor izado mitam hisung Beelzebul ki phona ye powativa hisung Beelzebul ki hona ye ti po seiva hitia chu hungam talabo iwan van pathen jave pathen van pathen pa khanga pa cha khanga pa kai je soi la do pau lagaw wa e hok pino sung ta san sa te yum zalim ka ki pan namilo pathen lo pid ka thang ba tuni tabang hi achang dinga lom lo ngan che ichan khawi kagamaw zong sunugama pathin ay ko naw kadon lo ba tuna mun tinaka kichi at sawo itay tuna hi sunugam kay mizanam kamukirin na kakipan lungsetan kagami pi ho sunugam ho koy na bam nakhot khade hintung timbo pakai lo pi na ding bo hina pakai patay bo na isan na diwi abon wai denomination khat ai poi kithe che na pakain abonan bible thumjong abona ke ai bo weti so
denomination azat zarai bor jau so abona ke yai bo we hisung muna lagaw mai ti khom ding hungwin ke man nagalo ka sat pi diwe ti sani ingai povin tuna pathin ko na o zate ho mi wang phachung no mai vin pathin in ei lung se na hisung mon gm ab dai man lagaw mai ki ti khom na mun hi hichi amjala pakai evangelist sar ngai ko hi holam kai teja nam khan nang evangelist tilo adang pastor la tang theilo de hi tilain pakai hisung muna konin phathei bokinin senai muna moshi ako na bangin pakai nangma jong thangkhulu nangma sinai mola moshi ka ko banga exodus bungthum changa chu ei ko ki nadin namun nasipai mon chu suthengin lang kya dingin mang satan evangelist bo se ding ko ko nai poi na ho bung mi na pastor te hon pastor ding na de hi jong ke man pastor ka pi ni he ti chu pathin ei lung se dai le december la sung kang lun ni le pastor pathin ordination ei pi ri ta chu ho bung mi ja nam kharin isung mana pakai ta san cha te pastor mang boy jong koi mai na pi nom lo na ata san cha te na pi chu pakai in ke jong ata san cha te I ho paul ham ki thol lo gama nagpur maharashtra nagpur ki thi cho rss te headquarter hi chu hichimuna chu pakai ordination ka bol deta november date fall apa sai 8 na conference ka nai di cha chu ordination ai bol din ka gela ka hile kanam min ai pi thailo khulanga ka pau ka ham ke het pil hon thagau mina pathinin ai phat theibu no chu ka gela ka hile na hichi hi nang le ke to ro the ai poi pakai lagau mai hisungai ti khom zalai mun tina pathin mar som nai pe chu ke ya bo ai poi hisunga to zo sen na chate na ji na chate pathin mar som na mun tina ai pe hi ata san zala jabesin pathin mar som na mu chu ata san zala pakai ko ma jawe pathin ko ma cho na tau chu pakai phat thei nei bon ti mar som na nei pin kagam nei ke len pin nang ma nei ven vidin nang ma nan mun chu kanome ti chu tuna I ho jong hi chu jabes kiti hi now so nat anun athop pi gim sera tho pi jala chu amin jabes anasai tuna nang lake jong gimta zalan nam zat chom lai thet a nawa min tha chi mi dinga ai koi na wa pathen ai hu ro zalwa chu ho jong jabes tabang hu pathen mar som nai thum de wi pathen mar som na thum lawa koi ma cha mar som na mu zo po nei tulaya kum khat da dinga mar som na mu ho akum ni na zel lu do chu kani muntina ki koi cho alau ain khona zo wa kani achobang tampale ka zo ding zo teng la ta bhava dolan sa ho na pakai pathen na mu cho mi chon sima mangan sia cho yo si cho su sit kit cho tunin mang nang la kei wang in sung thing inam ki yal teve pi pen pakai mi long pom ba sunga na lagaw ka dai ati nangin pakai dingai pi na pe thai umam pakaya dingai pi thei ilagaw hi pakai ding pi teve chuteng le pakai in pa awangai lon sa diwati sai tunya hi pa upa peter ngamse ama ichil hagaw mai ti khoma yung hagaw lai sungmana lai ja dam kha jo ai sa ro pi ba ai sim pi hitan na pathen lo pi na ringin aman pathen wa chaina aman pathen mar som na dong pumin aman sungmana la khatin sa pi wintin aban I continue di hinin pathinin pathei bu pumin aman la hung sa pi winte kipa umin langai ta pathin ba chaila upa pitala konin ingai tawin zan hi kazi kacate zau sekan puin ho khom namuna taw namuna ka hungin ele hale se jing na
alas pena ko katauhi kagyalay le kakipan pathinin hi banga ingai lu na teo kidangin mi hi ban bana pathine expanding na mi ban bana expandable piucho muntina hi ta hi azai janam khat hi pathinin marsom na ban bana hi pevin jani sunday ni chu mi atam dan chu taunari yong kachan lo ai banga kakipai pathin marsom na te ho tuna pathinin itaw naw sang pathin hi Jabez pathin ihon ngai ipithin oi pakai pathinin thagawa I will now anu kha pena somgup la thum na chun hin singe tunang ho jong jacob phathei na changa cha ten hi lo ham jacob phathei na ka koi pi changa na hi ta lo ham tun isawa ko na kale khan cha te na hiu aje chu keiman nu oi sunga ko na cha ni jong kale khan le nang ho nam mi te keima ka oza le atasan lo ho ki ka zong kale khanding a hi pathian lo pi han pathian mar som na pasangan tu na hi chimun hi pathienin ale khan na mun hi na phathai bo chang te ho dinga sung mun hi pakai pathienin numai oi sunga ko na chani jong ale khana khachu mar som na api hi isau ata pen hi wanga pakai pathienin hichi Jacob chu anu mar som na chang he chu tuna in sungmi te ho nu hiya pathin mar som na chang te ho cha ten nu mar som na chan khawa nu ngai lu na chan ole pathin phathei na bo te te ru ti cha ku ra ki moi pakai ale khan sai isaule Jacob jang chu ale khana anu oya ko na phathei bo na Jacob chu na pi masa chu anu anangai lu chu Jacob hi chola na tuna nu te ayu sanga naw khat kan pun ka sain nanu phathei bu chang hi ye chu nanu thu na ngai nanu thu na mana pathin mar som na mu na ringa na tawa na le pathin soi lewa mar som na pi de kati tuna cha te ja dam kharin nu thu ngai ta lo tam ta am ta ni pa kiti hin nama ringa na to in sunga ringa na to hi nun wang cha te phathei bu na ringa mi hilong puma taw hi na tuna pakai pathinin ai sei pi nau som gup la thum na chu kei man phathei kapu mo na ngai tu ham Jacob le Esau jeng jong ka su khana Jacob phathei kapu thele no jong ka kauna ta san cha te phathei kapu di nei veti tu nang ki khom zo sedinga ain sung mar som na pu thei pathin inei kha jewin ki pau te kati tunin nu le pa te hon jong gyal do tibi pakain nu oi sunga sa ni bon ashe khana mar som na api the ai le tuna sungmanam te ho kapi de ti ama ki ti me tunin pakai ko ma ko na ho o hi sangoti jabesin pakai ko ma atawa pakai nei sim pa na blessing phathai nei bon lang kagam nei kelen pin lang ei do gala ko ni nei hu don lang nang ma nei chen pi na ti chu hin sim dong ting First Chronicle bungli chang som Jabez ki te pa hi Israel pathin henga atawin hitin asaye o pathin nangin keima phathei nei bo te jin lang kagam sung jeng jong nei ke lit pi tan chuteng le nakhut in nei kai le jing jengin ati na hi hichun hichi ataw na hi pathienin anu pi tai pathien ko ma ataw na te hot chu kagam nei ke len pin lang nang man phathei nei bo pin lang nei pin lang nang ma presence nang ma pin na noyan kangai chai ta taw na nei tuna Jabez chu
aso na yung gan thai ta anu gan thai na chu sang wala Hebrew pawa gan thai na konte na nat na to ha sa hi chu Jabez ta na sa chu ima cha hiloding pa chu pakai koma na tau jala pakain phat thei bu na pi chu tuna nang le kai iti san jong long mang dinga email ma tebin tha chimi dinga ai koi na wa jong pakai koma itawa hile pathin mai som nai pi te te du pakai ko na o izau hi phat thei bu na sang pen imuna hi inam sungwa pakai ko na hong kisai ta chun pakai ai ko tau chun muntina hola tati ho azam gam ta vi nei hisumun demna muntina chiu hita chu pakain wang sumuna mun nem pen mitso albaite na kong chan mo te ho titha abaya apum sanga jalhate ho sumuna pathenin min jong akoma ato pingam tal ho hisumana pakain dam na apiwi lungmon na apiwi amit sa kael baya amale ma ki society nga ki thad nga ki ko so ho se yung sumana pathinin thagaw vil na apiwi am ho ki talo nang lake yung pakai sumana thagaw vil na apiwi ta cho inam galo hichigal mail hay gal lai ta chu kajika tate jong delhiya kam na hung jam lu do hicho sunlaya na online chikivya kajino azona chun pakai lagaw vil nai ka taasan mo mong tai tunwang chitang eta hung do hicho pakain aho pina atasan phara chu o tinwang thijong lang pakai ading kahi hisung mona pakai vantil mong eti tasan na jala chu kitsa talowa kan sol do ta chu keiwang chu ka cha te chu khulanga school ka hen ta ka bol lai ta ba nom talohi keiwang sungmana avela ka chiring sungmana pakai vil nai ka ta san mo mang ta tunwang ta hung do hi ka yela ka hele hichi hi in sungam sunga dinga ita san tengola pathenen phathei burai pi ri bo hiso tuna nu le pate yang tuna hi Jabez taw na banga taw na inai wa hele pathene pi dinga gol sa chu akoi sai ta bu chu asai sai na nang le kei ikipal theng lo je hi tunin pakai koma taw na monday hi kana chu zuin kana leng zuin hi le evangelist pu uthang sein ibola monday te chu na lan hi ongai tin pakai abo na su thing sai na ahin la gmf dia ya lagaw mang ding hole mit so albai te dinga kataw ne khut chu monday ni ya chu hichini chu munda ga kapi nom poi kati chu pakai ati namuna chu kayong kachiding sungmun te chu katya ka ama sapena ni sangkhali ni somni nya pathin mai cham muna chu pakai thu isei now pakai va choi lai sa ni uyong chu monday ni hi na tu ni nga vela monday ni hi det thria chi ding ka hin tu wel a chu sei the ina jong lai kei wang chun ka taw ne ni khwa chu hi chi gmf dai dinga thagaw mang ding te hole mit so albai te ho dinga ka taw ne khwa chu I bol chinia chu ka sei ra dham ka ti chu nei pi te te in ta ka taw he ke jong pathienin hisumuna hi na taw na o ho hi asana ka taw na o asana pathienin in sung che mar so nai pi te te ri ke yang mar som da epi ka khere no jong ne du ka king sai na athiring samang ding sa pathin sungmana ai hu do wi ke jang jong that 17 January ka pe na hin 24 ne athiring a sunu hospital ka lublaya pakai sumuni ko na o hi ai za ilain hisanga nom jon KWS Delhi mona pathin kawa choi ba nom tawe katin hichisanga nom zo chu sungmana pathinin lagawa evil namon anom na sungmana hi koima asan aba makangom talaw aba na thakat sat koi howam ti kidong talaw hisung muna pakai vil na o jate ho anop dani munda ngai chi lei thilo hi ila sao jong hichai sa ma hui khulanga yung kisai ma el zo lo hi ai chu pakai vil na o
kizalo chu hulanga hisunga ong zo sin ahead di tuna pakain hisumna aidin sa nom to pi pen he lagaw mang ding kadai ati chu hichi lagaw mang ding hudo ding achu pakai ai dei oi ya chu pakain nang ma ki panin sipai la yong le tuna koi macha om lo na nang ma ki panin lang ka thupa se lang lagaw mang ding te hudo na ti ya chu tuna hichi muna hi kang thun ham ha ma hi na khat vilain gospel khorjina ka chi do na hisung muna samin asem pa na pum changa dulai namana mi yang achi akim vela thailo khoba pa chu evangelist teni tau pina pakain asangin damna inepin amayan chu kachina hobunga chu anaumin na katau pin pakai laga vilna na ta san lawa na hile hoi sumuna chi yong chun satanin avela nanung bol tho tho de hi kigel phan nanusia najam sanan hi lawang namit do lo de tin taw na kan nei pin gi na yong kan nei na tu na hi pathian pathai bo na sumuna testimony living testimony koi machan isei nom talo chula asun jana sumuna khu evangelist tenin taw na man pi wa anadam lo satana amat te ho su da mai banga koi macha sumuna testimony seingam kem talo chula video ke kap jeng zong nei ka bi bin ti thai la lai mo su hizum pathen mar som nai chan di hom ka ti so tunin wang i ho i ham phama ma ve na min video ber so me ka bang la kho ki sa lo pi chu ka ho banga wanted ka la banga kho ka sa lo pi chu aye chu pakai lagaw vilna chu khat ve amon jong anta san de yi ka ti chu ka so piten hi bang sa sai la tu ai poi sei sei bin lagaw bible ayong kisun sahi na sei sit hi ai poi aye chu lagaw sei sia tai to ma chu pathen luhan na achunga chu ri chu achu ni le akap ning kei ma kai ka ti chu na ta san ho yong le sei po hi ne aye chu gan thaina nan tho ne ula akap ding a ke ho ke ke na kakap nom poi na thu ding ka nom poi ka tiu tunin nang in sunga yung de hi ke in sunga yung ye tunin lagaw mai ti khom nau hi jabes en paten koma tawa pakai kakam sungi nei ke len pi ati banga ike len pi theinari wa paten koma mil hilong pumai tau de wi patien o ke za na mun isumun na itaw no patienin asan ani kidang hina yo bol thelongan chang pathin e bol pe wa hitai aban bana pathin lo pina aban bana ki moi tunin pathin kom ataw na nei teve thilangai poi inam sungo igam sungwa hi pakain hichil hagaw maya iti khom no pakai o ki za na mon hi pakai extend e bol pi tawin muntena ko ki zo dam biteo a het chen thai dewin thagawin nang man viltan iti ngai wei hichiti le wa thilangai poi diber ajong ki zau talo ding tha jong ki zau lo ding china jong ki zau lo de he pathen lagaw vilna ata sante ne wa milhi I milhi tui wa ko na hi pathenin ati sano zong a choro ri na thina gal jod na thei chu pakai pathina ko na hi tunin milhi long puma itaw na diwa hichil lagaw mai ti khom chule lagaw ki phone namun pakai lagaw ki phone namun expand ei thein ringa mitinin ko ki zona mite hon azawa angyal no ba ahung thein riwa mi long puma taw na ine du ka dei nei abana pakain phathei ei bu nau sumana ataw ten phathei ibu nau ho hi iji cha tewa pathin marsom no hi hisumuna testimony ahung jing na ring ataw na nei di akisel mang tam ta ni pathin phathei abu a kisel mang tam tam tai azam san tam ta me ye chingam lo aji chu alo ki kat ding tam ta me chu hobung sunga jong alo ki kat dia chu hungam lo tam tam chu
ai lo le mi kharin a he piring dei na chu sung mona hungam ta lo tam ta kiam he chu pathian in nei ko ro pi ba o pathian thagawa ai vil no sung moni mi yo siran ta san te la pakain ka su dam ding nei veti hi chi pa chu ingai cha ro na hi sung mona living testimony hi sung mona inam mi te hung ba ki pa thu le pathian lo pi na ang sai de hui inga pa hui pathian in amar som gang nga taw nai nei de azona penin lagaw mang di ho tu na nang in soalong lagaw mang ding amai azo khale ihung za isunga hung za lo hi ai thi setting tigel ai poi so pite ho in sunga lagaw mang ding na ji aji hunga aji pa khulanga nop ta hin khomang hi sunga hung he jong le hi bang sia bol na su gan thea acha ten anu sa atot nop na tam ta ya mo chu hagaw mang ding tam ta la la ye cho yo se pathian in puilut pi na diwa taw na nei di pathian dai daga amo mat thei lo cho aman nam mit hi lon na wa ko na chu na ka to ri ti chu hi a chu hi chil hagaw man ding a chu pakai na ban til te ngan sin ho jo se chu tu na nang le ke mit hi lon na ko na pathian hi cho chu taw na an sana aman som di hagaw mang ding i ko ki zo nam chunga tam be se tai hi cho hu hin nga cho pakai pathian in to hi ta sa yeso cross ki khat be jawa yong to hi ingai lut be se jiwa thaga wai vil nau yong hi ta san thei tam tam la lai chu hi chia ta san lo le so cha na ha sai tau khom te bina pakai ko ma tau te mil longin nai sung ding tau te ve kain sung ding tau te ve inam sung ding tau te ve thagau mang ding tam tam me cho yo se hi pathianin ama dinga apui lo the ding tau na nei te imil hi lo na te hi pathian asana pathian inam sung phat thei bo pa bangai lon the na ro pathian ko ma tau te ve he chi ti lo dang nei po ni pathian i bola sunga kaba yo kom da lagau ka de ye i bola ti ham ka sai sai na dai daga amat thei rom amat thei cho ai banga nang le ke ki surrender ngai hi hi chin na ngai imil to yo po sa te bi pathian ko ma taw na nei te we chi ti lo thil lang nei abanin chi ramau ti taw na dingin pakai pathianin jabes taw na asangin alol hin sain hi chun pathian ko ma alol hin sa be jain ki pa thu yang sen na pathianin itaw no asan de hi to ayong asan sa tam ta imutave na kataw na sang pakai pathian iwa at sai de wi pathian ama wa at sai na anu min na itaw no asan dala pathian iwa at sai jing de hi pathian lo pi na hin pathian mar som na ho hi idon jing de hin pathian phat thei bu na chang poma tu na hi kataw na sang pakai pathian tila katunu hingbe min insa pi vintin aban bana ichi ki de hintin pathian phat thei bu chang pomin aman kataw na sang pakai pathian ti chu isa pi vintin ai chu itaw no sang pathian pakai pathian hi na hichi bo hi ikinep naw pathian phat thei bu han lang aman la chun sa bu la ki pa minte itaw naw sang pathian na hin nang leke itaw na sang pathian na hin pakai pathianin itaw naw ibola san diham itia san thei diham pakai pathian san thei taw na inei thei na diwa ama sapena nang lekin itaw tengole pakai ko ma amus sabangai taw ngai we ta san na Abraham chun ta san na ya pathian ko ma athum na te ho pathian mar som nai hingjing pathian ka ho hi pathian mo mong hi te ata san jala apa teran lai ho no multi na lai lim ki sem tho chu Abraham nang man hi chi ka chiro ka hi en ne pi de yati chu Abraham in wang apa ko ma hepa achat thei lo hi ibola i ho ham ibola na ho ham
pathian hi na napi di ti cha hi achi don Abrahamin enalui pin akot akeng alol aban hebo aban akoi pitan tera ang kinunglen Abraham pinabol hitam tila hepa en kapile anak kidalwa angong kehebong loy akeng kehebong loy tayo mo ito hitchi chat thai lo chui ti kehebom na nang man na bol he ti Abrahamin hingjing pathin na taasan nga ye hitchi hi pathin ai poi hingjing pathin itaasan nga yo hepa insungo hi kasopite to itaasan nga ye atilai tan apan katsa kahenai leng pa oldol ka bol hi e bol lo le insung ithigam de ya chu hitchi hi hena sa ka ho hi ti chu hicha ko na Abraham ki panda hitchi lai ho nau ain chu ahal hi chu hitchi in ahala chu aupa lai na be sa in chu aga phalle amuna thidan ta chu aupa ama in hal ja chu aupa thi ta ji a Lord aupa chapa chu an ki pu a apa ajidang na achanu chu aman jia an ki pu ya shara chu hung ki chou do hi Abraham avelin ul khopya anung chi ki ti zakhala chu one tel hai chu pathena dinga ihin khoi pi da sacrifice bol ngai katin chu Abraham in ain sung sacrifice en bol chu ain alau ain an ki hala au pa sumuna thirana achapa chuan ki pora hung gal jam da oi pathenin akau na ho hicha ko na chung ki pan bo oi na pathin darega akau hilo picho ama sapena I ho ki pat nga hi cho Abraham chu ibola ul khupi chu andal ham pathin aina ko nai lo picha chu ama pakai ring sacrifice ki pero na anaya ain no wan hala au pa chathiranta apa tera to hung tau cho hicha ko na chu pakain Abraham tan ko lalai tuna nang zong pakai ko na o za na pathini in ko mas de poi nang laki ikipi thingau sacrifice ngai pakai nga kipiro ngai hina tuna nang laki sunga na hong hi na sopi na ulanaw na ho bumin thil tam ta sa yong le na hong kipiro asung muna taw na o kiza na munta na hong dalaw hina hita chu pathin marsom na pilo kuya pinam katicho iolok tiwa so hilok picho ati mo mo ata mo mo kisay cho nagam sung na hobung sung awan tel hatam ta nam deu chu kai ta banga hidli sa tam ta kyam picho na ai banga ihon idem lo piu chu na ho jong zave pathen chu na ta sano Jesus Christa cross ang ki khaddo hong ki khadbia ati san thiang ta haddo chu na ho jong na ki haddo ke yong ki haddo ahin la pakai sumuna hagawa ei vil na mo na hi na ta san ngai weta ata san hu jong la ei ho hong ki paddo hi chu hi che ya phat thei bu chang di hewe hi che chu pakai in ibola sumuna hi ka phat thei bu na na san de hoti ham Abraham abol na banga nang la ke jong ei bol ku dai tuna pakai ko na chang te hon ama sa pena ihin kho pakai nga phalanga ma ikipero ba sacrifice bol ba ita san ngai na ta san na nei lwa chu thei lo hi na kipiro lo le hi thei lo hi pakai in marsom na api na ring mun hi sung mun hi a hello tam ta om hena sa hung lo tam tam hi chu hi chon het thei na ring a chu I ho itaw ngai wi I ho ring itawin tuna sung mun hi mikira na men hi chona GMFDI amina gospel ke tiai banga chu mi cho albai tiom nai chu amwa jala khu koi hamo nikhat za yong kilhangam lo re ba evangelist te hon abolo khu nikhat jong ka bol ngam lo ding no hon jong na bol thei lo de chu inam sumai ba sei se za pitam ta to chu pakai mina atho ena tuna na hong hi amo de ayo na tho huwa na taw na milonga itaw na we na patheni na taw na ga chu na jina cha te de ayong pathe e bodi chu ibola Abraham tuna nang lekin marsom nai thum ham ibola Muslim ten ke ho jong Abraham cha te kai wa tiu ham na Israel ten ki ho bo se ti lai jo amon ipi se iwam
Morial hanga angong kita na ki koi chu koyam ay sagay po iti utso Ismael ay iti ta utso mon patay bu amon ang ay sa dano ka sa iye na Koran jusim leuchun Abraham pati ni ako na muna may sama atun api di chu Ismael ay ta kisun chu ma ako ay nga adi pa chu yon head utso na Bible Hebrew Bible ay kisunay pakain Abraham ko maakawa atsun natsapa it pen ay saksu may samahin ko yati chu pakay taasan jala chu sacrifice abortion na ain sumite to am namun sacrifice bola hong pod do abana pathin anina tes abortion at sapa patay mihim pathin bu pale ama insung tata ama tesna ko na sacrifice pathin testing an bolay tuna nang laki jong hichitabang chu ito dew kaging san ato nai lo yom dewhin ato jong yom dewhin pathin ato lo te jong anto sa ding marsom na pedew ato son jong pathin o izanawa pathin marsom na pi de te do hisungmun hi jima dai mo na hol hat sa tenin evangelist tenin milipum puma taw na aman hana anadamlaw te ho dam na anaya o bitso albay te ho at hidinga mun khara suicide nga ki boarding te ho tamta ako do na pathin o da balung mo nga mo cho I ho sa nga ki pa so we Crosby English tela sa team la sangko lang in a ball Crosby mit sanutsun Pengki di hizong leng pakai mitson na ipinsan natin. Pakai nagam kang lunting le. Kapakai patsu ako ting krosa kihet be hamatsu katam ding chutela kahet di het. Mitam tan adaylo namun. Kayong sumuna chu tanu omat sikay lo bitso testing bola sikay bocho. Na hagaw bu ano raw hiji kaw siye ano raw pao chu tao na akin oro theilam chu kahet lo chu ken la chu itabang mong hiana ta kahung khai bo chu hiya chu pakain hisung mon chu ibola man hamtel hagaw hu hing nanu ma man chai hisung mona mit chu albaite ho pakain na ato sa nanom hi Wang bunan na hosanga hi mitso albaiten lumona na iso hina. Cross pina sa idong yatsu. Pakay kom kalunteng lawan gam kalunteng lawang. Across ako ting cross kikil na mahatsu kavat ding sa ka hede. Katam ka ding sa ka hede. Pakay tunit sa ni ihon imunay pove. Ihon zong van gam lunteng le pakay Krista cross sa kikat benat mahatsu imuva ta chu hede witso. Hobung la lapal khongbol te hon aki hol min lang ladai lana hin zanile som lakhat hin lai na to ka chaya tuiso gagal kai ting atin kin hezing ding alat sa ako makadinting kin hezing ding ako tingkil maha chu heading atina ichila chu azo tengle taw na iman kono isa di hintin crosspin anasud la chi khat hi pakain bitso avela ipin sa nom le ipin san ta chu in ke team nu chun hichila hi na simai tunin nang laken jong hisungmun himit so albaite na kong chat mo ho anadam lote taw na kiman pi ahung namun igam va pastor de friend doctor kiti jausin ataw pi adam zo talaho isung muna pakay lagaw vil na muna hung damo hisung muna taw na pathinin mihim ti ho o asa namun hisung muna hi pathinin evil sing na diwa ama yung kitim sai chun akiti may pon ihonong tao na inay na GMFDI muna holat sa teni pathinin aman sa jing hana negrobat golhang sa pangilay na lay sita sa nup sana tamta
an bol thei cho pathin ko ma taw na nei do pakai hichi satan to na kon in veng bit jingin nawan tilten hu do jingin evangelist nu ain sungai evangelist pa yong gulang ai lai na khat vai hung jinai di chula pathin nang man ain sung di nang man mar somin tun jong thagaw nai vil nau sung mana nang man am ho jong veng jing ti doi negro bai ain sung mi te in sung nei lo koi ma kam kem lo chu na in sung hasana to teng le thagawa jong ki pang dat jolo yesu pite ho ye chun am in sung ading taw na nei te ve pathin avil jingwa lumon na nei jingwa hi sung mo na hi pathin na to kidang ta hi ban bana pathin asep jing na ding taw na nei te ve i ho taw na wa nga tu ni chan nga mo yong pango he na ajo khale i ho i mo hung in hi sa vin te ve pakai ko na o iza zalwai mi le lon na tewa ko na chu pakai na to chu ananam lo za hitam tilaya sudam thailo yong sudam chu nang ma mi lon na ke ma mi lon na pakai no o za za la pathin ana to ai hi sungai taw na chu action chat ta chunga kim moi pathin ko ma taw na nei tv hi charinga chun hisung GMFDI muna hola tatenia hin pakain avil na ata saja nek robot ain sumite jo sitting taw na nei tv pakain crosspin la asim hichila chu sauti sa jo tengle ibon saba taw na nei tv azon na penin kaiman phat sai na hineng ting chu tu nya dingin ipharu hitante